Social media o video tabuk je heno viral cholijak o video ungka kaisa reels video o video o Jimi Tiprajwk kukumane khoroknwi reels video slam tolongmani o reels video Instagram Facebook YouTube hai platform o belai naijak ngwi viral ngwi tongkha tei norok nugui mankha o video o viral reels o borok kaisa Bangladesh border kinaro khai o video mangpili swnamani tai bodoni ang naro tongo khorok bwrwi a video ni mangpili no nugui belai no buirok viral khai tongkha share khalai tonglaikha tai o kuki khorokni mwnani o reels video bo jehino viral wngwi tongkha dabang film ni kaisa hit gan bai swnamjak o reels video bo tabuk jehino hit wngwi tongo ba viral wngwi share wngwi tongo hingkai norok sab nukha o kuki mwnai songni reels video nukha kai norok kisa comment khaisa di ekdigi hingkai mwtui haino kaham video reels swnamwi baksa borok rok khai viral rok wngwi tongo tei baksa borok hingkai bo haino no Facebook Instagram rogo bo viral wngwi tongo sana thangkhe jemon baksa borok hingkai viral wngnani bangui gandhi se gandhi haircut ba tomong chai phunugui rogo bo viral wngwi tongo tei baksa kai tomong hamya ni chwlai tomong hamya phunugyawi phano se viral wngya amtui hai borok bo tongo hingkai viral wngmani kwbangma mangpili to chung nugo baksa hingkai ba chwla bwrwi hamjagui khalaimani twi bo viral wngwi thango kajokjak chwla rok kajokjak bwrwi khalaiwi bo amang wngwi bo viral wngmani nugo hingkai kok hingkai mono norok bwtui haikhe viral wngna uchuk kaham tomung phunugui viral wngna do uchuk wngya hingkai hamya tomung hamya phunugui hamya tomung khai tongwi dia viral wngna uchuk kaham tongui norok viral wngkhai buni hamjakma mano buni kaham kokthai bo mano buni chajakma bo mano jodi norok hamya tomung phunugui hamya tomung kam khaiwi hamya tomung khai phunukkai jodi norok viral wngkhai ayangtui hingkai norok mannai buni nasilema buni hamya kokthai buni jolima hinkakai sana thangyakai hamya phaijaktui viral wngkhai chung hamya no mano kaham tongmanma kwrwi ayango hamya no mano amo simi no kok hingkakai omono o video ni phunukjakmani hingkha je borok rok viral wngmani bisingo bwtui haikhe viral wng o video ni bo phaijaktui nang phunukgwi rwkha je kaham kaisa hamya kaisa tongo a hamya kahamtui no borok rok viral wnggo hingkhe norok thani norok bwtui haikhe viral wngna uchuk amsa kok sawui ang ani video no ma pari swnai norok jodi ani channel o chajakhaiba like subscribe share khai di bwdai hai teibo kwtal video rok manani bagwi।